Terima kasih saudara, Anda masih bersama kami. Saudara, musim hujan tak kunjung datang, bencana kekeringan di Lumajang kian meluas. Sumber mata air di danau menyusut drastis, bahkan sejumlah sungai kering tak teraliri air sama sekali. Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Lumajang menambah kapasitas dropping air bersih di 24 desa dan memperpanjang masa tanggap darurat kekeringan. Salah satu kondisi sumber mata air warga di Desa Jenggrong, Kecamatan Ranuyoso, Lumajang. Kondisinya memprihatinkan. Meski sejumlah titik sumber air masih ada, tetapi kecil dan keruh. Padahal sumber air ini menjadi harapan warga mengais air bersih untuk kebutuhan sehari-hari. Selain di Desa Jenggrong, musim kemarau berkepanjangan kali ini juga berdampak pada menyusutnya debit air Danau Ranu Kelakah dan Danau Tegal Randu di Kecamatan Kelakah. Aliran sungai yang dipakai untuk mengaliri sawah telah mengering. Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Lumajang mencatat kemarau panjang yang terjadi tahun ini menyebabkan 24 desa di 9 kecamatan di Kabupaten Lumajang mengalami krisis air bersih. Petugas menambah kapasitas air bersih yang didistribusikan di 269 titik guna membantu warga yang kesulitan air bersih untuk kebutuhan sehari-hari. Pemerintah Lumajang juga memperpanjang masa tanggap darurat kekeringan. Dari sebelumnya tanggal 5 Agustus hingga 26 Oktober, kini diperpanjang hingga 30 November 2024. Darurnya kita perpanjang sampai akhir bulan November. Itu kenapa Pak jadi pertambahan ini? Pertambahan ini dikarenakan kita sudah peroleh dari BMKG sendiri terkait dengan cuaca ataupun kondisi yang tidak bisa memadai peningkatan debit air itu menyusut. Untuk penambahan titik dropping air bersih setiap minggu pasti ada tambahan. Hingga kini titik kekeringan terus bertambah sebab sejumlah sumber mata air warga mulai sumur hingga danau mengalami penyusutan. Nur Salim melaporkan dari Lumajang. Saudara, hujan deras disertai angin kencang menumbangkan sejumlah pohon di pusat kota Bondowoso. Selain menutup jalan, sejumlah kendaraan ringsek akibat tertimpa pohon yang tumbang. Peristiwa hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di pusat kota Bondowoso Selasa sore terekam kamera ponsel warga. Meski hanya berlangsung singkat, dampak cuaca ekstrim itu mengakibatkan pohon tumbang di sejumlah titik. Salah satunya di Jalan Teuku Umar, pohon angsana setinggi 20 meter lebih ambruk. Akibatnya sejumlah kendaraan rusak, termasuk sebuah mobil yang diparkir di pinggir jalan. Batang pohon yang besar juga menutup jalan dan mengganggu lalu lintas. Hujan agak deras sama yang anginnya agak kencang. Pas moro-moro kayu roboh menimpa dua mobil ini. Expander dengan Tereos di sebelahnya, sama-sama putih warnanya kejadiannya. Berlangsung berapa menit, Pak? Insya Allah 5 menit. 5 menit. 5 menit. Kencang anginnya, Pak? Anginnya sangat kencang. Seandainya ada mobil atau kendaraan, insya Allah kena ke tubuh di rakyat. Terdapat beberapa titik pohon tumbang yang diakibatkan oleh hujan yang deras dan angin kencang. Titik-titik tersebut berada di Teuku Umar dan di sana juga terdapat satu mobil dan satu sepeda motor. Kemudian juga ada di SMK 2. Kemudian kita sekarang berada di Jalan Mawar untuk menangani pohon tumbang juga yang juga mengenai satu mobil kendaraan. Relawan gabungan dikerahkan ke lokasi untuk menyingkirkan pohon yang tumbang. BPBD Bondowoso mendata dampak kerusakan akibat peristiwa alam tersebut dan mengimbau warga lebih waspada saat terjadi hujan deras disertai angin kencang pada masa pergantian musim kemarau ke musim hujan. Tommy Iskandar melaporkan dari Bondowoso. Saudara, penyortiran dan pelipatan surat suara calon bupati dan calon wakil bupati Bojonegoro mulai dilakukan di kantor KPU Bojonegoro.
Sebanyak 1.055.024 surat suara dengan melibatkan sedikitnya 100 orang dan ditargetkan selesai 4 hari ke depan. Pelaksanaan pilkada serentak semakin dekat, yaitu tanggal 27 November 2024. Semua persiapan sudah disiapkan sesuai tahapan, termasuk pelipatan surat suara untuk pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Bojonegoro sudah dimulai. Sebanyak 1.055.024 lembar surat suara harus selesai dilipat selama 4 hari kerja. Agar target terpenuhi, pelipatan surat suara melibatkan sedikitnya 100 orang. Selain melipat, para pekerja juga harus menyortir surat suara yang rusak, seperti kertasnya robek atau kesalahan tinta cetakan. Untuk menghindari kesalahan, para pekerja pelipat surat suara ini diawasi oleh pegawai KPU setempat. Karena gini, ini surat suaranya lebih kecil karena memang ada 2 paslon. Kalau kemarin kan suara besar sekali, jadi tentu beda aturannya. Yang sama itu bagi pelipat itu tetap di tempat tidak boleh bawa korek api, tidak boleh bawa HP di sini semua. Air minum juga di sini semua. Jadi di tempat pelipatan harus steril begitu agar tidak merusak surat suara. Sudah ada ditemukan surat-surat yang rusak, surat suara? Nah, ini belum kami cross check, tapi nanti tetap ada laporan terkait dengan hal itu. Karena itu sekalian sortir juga, itu nanti yang rusak itu nanti kita tetap sendirikan. Pelipatan surat suara pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Bojonegoro dimulai hari Senin dan dijadwalkan rampung 4 hari ke depan. Selanjutnya dilakukan pelipatan surat suara untuk pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur. Sedangkan honor setiap pekerja sebesar Rp150 per surat suara. Pilkada Kabupaten Bojonegoro diikuti 2 pasangan cabub dan cawabub, yakni Teguh Haryono, Farida Hidayati nomor urut 01 dan Setio Wahono Nurul Hidayati nomor urut 02. Muhammad Kodim melaporkan dari Bojonegoro. Petugas Damkar Kabupaten Pamekasan berhasil menyelamatkan seekor kucing yang tercebur sumur. Jangan kemana-mana saudara, tetaplah bersama kami.